Turashimiye Imana kuri iri jambo ryo gusenga. Ni ijambo ririya nk'uko muryumvise. Mbega Imana ishimwe! Bangahe mushima Imana kumva iryo jambo? Tubaye mu minsi y'iherezo aho gusenga bamwe bamwe batanguye kugudeha, ariko nka twebwe abantu b'Imana, cyane cyane abapentikoti, iryo ni ijambo rikomeye cyane gusenga. Iyo ataba atagusenga, ntibiba bigeze nk'aho bigeze. Mbega Imana nishimwe! N'Imana ntihabwe icubahiro! Mu majambo yose twumvise ngaha, nta jambo ringana ng'iryo, gusenga Imana, kuko no kuvugana na nde? No kuvugana na nde? Bangahe mugomba gukomeza kuvugana n'Imana? Haleluya! Yesu nashimwe! Nuko rero nta majambo menshi ngomba gusoma, ariko ngomba nsoma ijambo rimwe mu Banyefeso, nje mpamagara baza kwa Yesu. Abanyefeso igice cya mbere, dusomewe ku murongo wa 13. Dusome, hanyuma nje mpamagara abaza kwa Yesu. Iri jambo riramaze, riratosheje kuba rishyize mu mitima yabo. Abanyefeso igice cya mbere, Abanyefeso igice cya mbere, duhereye ku murongo wa 13, 20 gusa, 13 na 14. Muri we namwe mumaze kumva ijambo ry'ukuri, niryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu, mumaze no kumwizera, niho mwashiriwe ku kimenyetso, aricyo Mpwemu Yera yasezeranywe. Umuyaga niwe ngwati y'umwana tuzohabwa, kugira ngo Imana yaronse ibacungure, ubwiza bwayo bushimwe. Amen. Muri Yesu tumaze kumva ijambo ry'ukuri, tumaze gusigurigwa nguko adusiguriye umukozi w'Imana, twaciye turonga ubuntu bwo kw'iki? Gushyirwa kw'iki? Ikimenyetso. Ugusenga nicyo kimenyetso cy'umuntu, umuntu w'Imana. Abantu baragendera umuntu cyangwa bakaza bakwereka ko basenga, cyangwa ko ari umuntu w'Imana. Mubarire udusenga, niba mwanya gusenga, uza kumva yuko koko ko ari umuntu w'Imana, nuko atari umuntu w'Imana. Ubwo umuntu ariko arabidendekanya, urumva ko ari ibintu adendekanya ataco bimaze. Umusenzi ukuri arumvikana. Yesu nahabwa iki none kugira ngo umuntu ahabwe Mpwemu Yera? Arinda kuba wari umusenzi, asenga Imana. Genda rero musenga Imana, Imana izobabatiriza muri Mpwemu Yera, mushirwe kwiki? Ikimenyetso ko turabiki, turabiki, turabimana. Ngo mu kindi gihugu, mu kindi ntuze, haraje umuntu w'imwe w'Imana. Oya, mu kindi gihugu haje umuntu yari afise mbere ryari umuntu yari umwami, yari afise indimo yiwe nini. Umwami agira ahantu hanini, mu ndimo niniya yiwe ashyiramo impongo. Iyo mpongo rero, kugira ngo ntizopfe ngo bayice, yaciye mu izosi, ayambika ikintu cy'igikoroto gisa n'induze, gisa na rouge, acasha ngaha mu ntuze mu izosi. Nyampongo iragendagenda, kuko ntiyaziga ibiyica, iragendagenda ishize mu ndimo y'umuntu. Umuntu ayibonye arafora rwarase ngo agere ku giti, azabona iki? Ikimenyetso. Impongo y'iki? Impongo ya nde? Y'umwami. Yaciye aterera hasi ati: "Dasi kumenja," kuko ari impongo y'umwami. Natwe niko Imana yadukoreye. Umuntu yawe Mpwemu Yera yashizwe kwiki? Yashizwe kwiki? Ko ari uwiki? Umutoni w'ijuru, umutoni w'Imana. Nicyo gituma rero Shetani adapfa kurekera ngo ariko yakira umuntu w'Imana. Naturekera ko gatoyi, kuko bizi ko dufise iki, twashyizwe ku iki, ko turi iki, turi abana b'iki, turi abana b'Imana. Yesu nahabwe icubahiro. Umuntu ari ku kimenyetso cy'Imana ntapfa gufatwa uko ari kose, kandi uyo muntu aba amenga yisagiye. Ndibuka ikindi gihe kera ndi muri Suisse, umupasitori wo mu rusengero yariko aratwigisha, atubwiye ati: "Muri iki gisagara twebwe hamaze iminsi haragize gisita, gisita yaraje harapfa abantu mu ibisi." Hanyuma rero abamenyesha amakuru bariko barabakurayo, babavanayo, babakurayo, babavana, babakurayo, bariko barabarokora. Ku mwisho basanga umwe ariko aravuga vuga mu rundi rurimi, aravuga, ku mugoroba aracikana, ku mugoroba atanga raporo: "Uno munsi muri yabise hapfuye abantu kanaka n'umwe b'Abaswisi, ariko hariho umwe tutamenye nationalité yiwe, ntitwamenye iyava, twariko aravuga urundi rurimi." Abagiye kumumenya babona ko yari umuntu w'Imana yuzembuwe mu yera, yariko aravugana n'ijuru arangije. Haleluya, Yesu nahabwa iki. Singomba guteba rero, amasaha ni menshi, twumvise ibintu byinshi, ariko Imana yo mu ijuru mwese nk'Abapentekote ibashire kwiki arishondeye Mpwemu Yera, nuko Imana ibahezagire. Ndarangije, ariko ngomba guhamagara abaza kwa Yesu, abaza kwa Yesu, abumva ko bakwiye gusengerwa nabo, ngo iyo ngabire ibabeko, iyo ngabire yo gusenga ibabeko. Twunama imbere y'amaso y'Imana, twunama imbere y'amaso y'Imana, twunama. Umuntu wese yuname. Akaba hari umuntu agira ati: "Jewe ndagomba yuko munsengera." Muce muza, mubanguke, izuba ni ryinshi, mubanguke tubafashe. Mwemarakumye ntacyo mwambwira, wari wacumuye, ngwino kwa Yesu. Ubu abakozi b'Imana mubanguke, abazigame, abarabene imisi yose. Izumuco namwe wahanichonguwa tuze kutinye akirokunesha waracunguwe kwemarakonge kwizera kwinshi agukomereze ukuri Imana. Umutima wawe were urusengero rw'Imana yera. Kuvugira hano muri iri shengero ryawe ry'i Nyanza, mu izina rya Yesu Kirisito, turagushima. Amajambo y'amasezerano akomeye, kuko wavuze ngo abantu bawe nibiyorosha, nibicisha bugufi, nibagukunda, uzosaba Data namwe mubaze mubane. None ishengero ryawe riraciye bugufi, barunamye imbere yawe, barimo barategura imitima, barimo barakura ibyobuza ubwo bushobozi kuza. Mu izina rya Yesu turabasengeye Imana, amaraso ya Yesu amwe yeza, amwe atunganya, amwe akuraho kamere ya muntu, amwe agira umuntu musha. Mu izina rya Yesu Kristo, abantu ntibahindurwe, abantu ntibabashasha, abantu ntibaharigwe Mana ibyo batuye imbere yawe byose. Mu izina rya Yesu turabasengeye Mana, ubwiza bw'Imana buze, ibitangaza bikoreke, bumve amahoro, bumve guharigwa, bumve kubohorwa, batandukanywe n'isi, batandukanywe n'ibikorwa by'umwijima. Turagushima, haleluya, amen. Data, nubagirire imbabazi, nubeze mu maraso yawe. Urakoze Yesu, ubaharire, ubazitire, ubahe guhagarara, ubahe kukurindira, bakurere kugira ngo ugaruke utarukana ishengero. Urakoze Yesu kubazitira, urakoze kubejeje, urakoze Mana kubw'amaraso yawe Yesu wavuye igogota. Turabasengeye ngo ikiganza cyawe cyiza basubirane amahoro, bagende banezerewe, bagende bumva ko ari kumwe nawe. Urakoze kubagirira imbabazi, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Tubasengere, Imana irabashikiraho muri aho muhaguruke mwese. Niba ingomezi zibasha gukiza, zikiza imibembe, zigakiza umutima, yanyishuriye yagenda yose, yaramarira yahindutse umweru. Mana Data wa twese uri mu ijuru, Mukiza wacu, Mukunzi wacu, turaba ijoro n'umurango. Wavuze ko mu gusenga twugurura amarembo yose, mu gusenga inzugi zose ziruguruka. N'ubu ishengero ryawe rirahagaze mu izina rya Yesu Kirisito. Barateye iki gitero cy'indwara, Mwami, tugifashe mbiri mu izina rya Yesu. Turasabye Mwami ngo gihagarike, gihagarare mu izina ryawe ryera. Turambitse ibiganza kuri abasabyi bawe, abasabyi bawe bahagaze, aba bazanye ibitambara mu izina rya Yesu Kirisito. Turasabye Mwami ugukiza kuva mu ijuru. Ukuboko kwawe si kugufi, ariko turaguhamagaye, Mutabazi wacu mwiza. Mwami, turahagaze kugira ngo Mwami dutere indwara iyo ari yo yose, nta n'imwe yigeze ihagarara imbere yawe. Urakoze Yesu kumwizigirwa, urakoze gukiza, urakoze kuvura. Tubisabye mu izina ryawe ryera Yesu, amen. Tuza kuzura muri mwera, muhaguruke tubasengere mu izina rya Yesu. Senga Imana. Mu izina rya Yesu Kirisito, Mwami wacu kandi Mucunguzi wacu, turagushimiye, turagukengurukiye. Agakiza twaronse kaciye muri wewe Mwami, kaciye mu rubavu rwawe, kaciye mu maraso yawe. Turashimye ubuntu bw'Imana butangaje twagiriwe. Haleluya! Ubuntu Mwami bwaduhaye kunywana n'Imana, ubuntu bwaduhaye imigenderanire myiza n'ijuru, ubuntu Mwami bwaduhaye ingabire y'Imana ariyo mpwemu y'Imana. Ubuntu bwaduhaye gusa n'Imana. Haleluya! Ubuntu bwaduhaye isezerano ryo kwicarana nawe kuri ya ntebe y'ubwami bwawe. Mana, nuhabwe icubahiro. Abo wakunze, abo wahamagaye, abegejwe n'amaraso y'umwagazi w'intama w'Imana nzima, wabahaye ingabire ariyo Mpwemu Yera, bwa bubasha butangaje bw'ijuru wakiriye ku mpwemu yawe, urayibaha, Mwami. Haleluya! Turashimye, Mwami, igikorwa wakoreye i Yerusalemu kuri wa munsi wa Pantekoti. Muriro w'Imana ururuka, bantu bose, Mwami, biteguye, barindiriye iryo sezerano, baronka uwo muhezaji uhambaye w'Imana. Tubifise nk'isezerano wasezeraniye abagukunda, Mwami, abazogenda bizera ijambo ryawe. Turi mu isezerano ryawe, Nyaguhoraho, n'izina rya Yesu Kristo. Abantu bawe ngaba, Mwami, bafise inyota n'inzara, inyota n'inzara byo kugororoka. Basuke ko Mpwemu wawe uyu mwanya, basuke ko Mpwemu wawe, Mwami, ca kimenyetso cyo kubaziririza, ca kimenyetso cyo kubarobanura, ca kimenyetso c'ababaye inyegu yawe. Mwami, suka Mpwemu wawe kuri iyi mitima yose iriko irahuzagizwa, ifise inyota n'inzara byo kugororoka. Suka Mpwemu wawe, Yesu. Urakoze, ni mu izina ryawe ryera dusabye ibyo. Amena. Amena. Imana ibahezagire, mwicare. Imana ibahe umugisha. Umwanya naho nagomba umuntu kanaka afise ikintu kiri imbere yiwe, atawundi muntu yokimushoborera atari Imana. Ngaha dukoranye, ngaha ngomba kuvuga ko iyo dukoranye, Imana ibiri hagati yacu, Imana ibitsi ikiza muri twebwe. Aha nta kabuza ko Imana ihagaze hagati yacu. None rero uba umuntu afise ikintu gikomeye cyane yambaye, nk'akarorero umuntu yoba afise umunsi muhira umusatsi abohewe hano bitashobotse, nk'akarorero nk'umuntu yoba yarifuje akana atarabyara, akana bamugeragereje byanse, ariko Yesu wewe bimwangira. Aho muri muhaguruke, muhaguruke, tubasengera Imana. Umuntu nk'uyu afise ikintu gikomeye gihambaye, atawundi muntu yokimushoboza atari Imana. Tugomba tubasengere. Niwafise inkomezi zibasha gukiza, zikiza imibembe, zigakiza umutima, wanyishuriye ya myenda yose, yaramariye byahindutse umweru. Tuombe. Baba wa mbingu na nchi, tunakuja mbele yako Bwana. Watu wako hawa wana shida mbalimbali katika maisha yao, wana mizigo ambayo hawawezi, hamna mwingine wa kuwasaidia, na daktari wameshindwa, tabu mbalimbali, tabu za ndoa na mambo mengine yote, na wanakuja kwako Bwana wakileta mizigo hiyo mbele yako Bwana. Wewe umesema, njoni wote mlemelemewa na mizigo, nitawasaidia. Wewe peke yako ndio msaada katika tabu za watu wako na mizigo yao. Kwa jina la Yesu Kristo tunawainua wamama, wababa, vijana mbele za macho yako Bwana, ya kwamba Bwana uwasaidie, utokee kama Mungu katika maisha yao, uwatetee katika tabu na mizigo yao. Mkono wako Bwana ukaonekana ukiwasaidia, matumbo yasiyozaa yakifunguliwa katika jina.